Tere! Minu nimi on Indrek Kohv ja ma tahaksin teile täna rääkida 2 oma raamatust. Aga video kaudu pean ma seda tegema sellepärast, et mul lihtsalt ei ole võimalik teile päriselt külla tulla. Ma käin hea meelega lastega kohtumas koolides ja lasteaedades ja raamatukogudes, aga praegu on niisugune aeg, kus me kõik peame nii palju kui võimalik püsima oma kodudes ja ootama, kuni see kuri uus koroonaviirus, mis meid kõiki hirmutab ja ähvardab, ükskord mööda läheb. Ja küllap ma siis saan teile jälle päriselt ka külla tulla ja oma raamatuid päriselt näidata ja sealt päriselt ette lugeda. Üks nendest raamatutest, millest ma näitan teile ka pilte ja mida ma loen teile ette, on mingis mõttes praeguse olukorraga pisut seotud. Selle pealkiri on Ma elan hästi, selline ilus oranž raamat ja me oleme seda teinud koos kunstnik Ulla Saarega. Ja see raamat räägib 2 sõbrast, kelle nimed on Sander ja Paul ja kes elavad teineteisest kaugel. Neil ei ole võimalik iga päev koos mängida, iga päev kokku saada ja sellepärast kirjutavad nad teineteisele kirju. Ja vaatame siis, mis siin raamatus sünnib. Nii saage tuttavaks, see siin on väike Paul. Ta seisab aknal. Mis prõks see oli? Kirjakandja tuleb vist. Oli ka viimane aeg. Väike Paul nii ootas juba. Ei olnud ikkagi. Niisama metsahääled hoopis. Ja siin kõrval leheküljel on väike Sander. Niisugune jänesepoiss. Väike Sander oskab juba kirjutada küll. Mõni keerulisem sõna ainult läheb sassi, aga sellest pole midagi. Pliiatsi saab väike Sander ise emme mustast karbist kätte. Aga miks see isa küll kõik paberid nii kõrgele ära on pannud? Siin mulle meeldib, kuidas Ulla on omalt poolt veel juurde kirjutanud ühte teist. Siia nurka näiteks väike Sander on ise kirjutanud raamaturiiul. Oskab tõesti kirjutada. Nii. Nüüd kutsuvad sõbrad Pauli. Paul, kuule Paul, kas sa kiikuma ei taha tulla? Proovime, kes julgeb taeva piirini hoogu teha. Pärast poole ma praegu ei saa. Ma pean siin ühte asja tegema. Aga pärast ei ole Paulil enam tuju kiikuma minna, sest kirjakandja käis, aga sõbrad kirja ei toonud. Ja nüüd me näeme, miks Sander ei ole saanud kirjutada. Sander, kuule Sander, kas sa ujuma ei taha tulla? Vaatame, kes julgeb kauem pead vee all hoida. Oota, ma võtan rätiku ja kiivri ja kohe tulen. Siis teeme võidu. Ja siin järgmisel värvilisel leheküljel ongi näha. Näed, on isegi kõrvad sõlme sidunud, et oleks mõnusam ujuda. Ja niimoodi see suvine ujumine siin käib. Nüüd on ilmunud kusagilt maa alt välja üks mutt, kes küsib, vabandust, kas ma saan teid kuidagi aidata? Aga Paul ütleb, ei aitäh, ma niisama ootan. Samal ajal on Sander hakanud kirja kirjutama, aga keegi kus ema või isa, tundub, et ema ütleb talle, ei pisikene, sul on ju vaja magama minna, küll sa homme kirjutad. Aga järgmisel päeval tulid külalised ja Sander ei saanud kirjutada. Ta pidi koos nendega ühes kohas matkamas käima ja tegelikult oli see päris tore. Ja on kuskilt välja ilmunud mingisugune täiskasvanud, mitte inimene, vaid lind, kes arvab, et tema on kuidagi tark ja saab nõu anda. Tead, poiss, ma annan sulle heast südamest nõu. Sa unusta see sõber ära, ega ta sulle enam ei kirjuta. Aga väike Paul ei usu seda juttu. Ta teab, et ükskord sõber kindlasti kirjutab. Sõbral tuli lihtsalt midagi tähtsat vahele. Ega ta sellepärast siis veel Pauli ära ei ole unustanud. Ja nüüd öeldakse Sandrile, ole siis tubli poiss, me käime koos külalistega linnas ära. Sa võid proovida oma sõbrale kirjutada. Näe, paberid on siin. Ja ta mõtleb, nii mõnus tunne on, et ma saan sõbrale kõik toredad asjad ära kirjutada. Aga väike Paulikene seda ju ei tea ja mõtleb,
Issand, ega temaga ometi mingit paha asja ei ole juhtunud. Mis siis, kui ta on kuskile kohutavasse pimedasse auku kukkunud või metsa ära eksinud ja kui siis mingid kurjad hundid on ta sisse piiranud? Siin me näeme Ulla pildi peal veel, kuidas siin August tõesti kostab appi. Ta kujutabki ette, et Sander on kuskilt tõsises hädas, aga kõrvalpildil näeme, mis tegelikult toimub. Sander on kirja valmis saanud ja paneb selle posti. Ja nüüd on Pauli elus rõõmus hetk. Jälle prõks. Nüüd on küll kirjakandja. Ja tõigi kirja. Sõbra käest väikesele Paulile. Samal ajal on Sander siin kõrvad norgu lasnud ja mõtleb. Ei tea, kas ta varsti vastu ka kirjutab. Väike Sander igatseb juba. Sõber elab nii kaugel, ta tahaks kangesti sõbraga mängida. Hea vähemalt, et nad teineteisele kirjutada saavad. Paul loeb mõnuga kirja. Tere, Paul! Kuidas sa elad? Ma sain uue palli. Me sõidame iga päev rattaga ujuma. Ma julgen pea vee alla ka panna. Sander. Aga tema kurvastab, sest vastust ei ole tulnud. Ei lase nina norgu, Sander, küll see kiri ka lõpuks tuleb. Tule vaata raamatuid. Siin on ühed lõbusad jalgratastega sõitjad. Väike Paul on nii rõõmus, et hüppaks kas või lakke, kui metsal lagi oleks. Ta kirjutas, ta ikkagi kirjutas. Ja postiljon küsib, kas ootan ära, kuni te vastuse kirjutate? Ma võiksin selle siis kohe kaasa võtta, jõuab kiiremini kohale. Ei, aitäh, pole vaja. Ma pean enne mõtlema, mis ma vastu kirjutan. Tegelikult tahab Paul lihtsalt kirjaga kahekesi olla. Seda vaadata, nuusutada, silitada. Aga Sander on järjest kurvem. Sõber ütleb, Kuku, mis sa teed seal? Tahad mängime luurekat? Või lähme kalale? Mul on uus õng. Sander ei taha luurekat. Sander ei taha kalale. Kui ta sõbra käest kirja ei saa, siis ta ei taha üldse mitte kui midagi. Mis siis, kui sõber ei kirjutagi enam? Aga samal ajal me näeme, et sõber ikkagi kirjutab. Tere, Sander, ma sain su kirja kätte. Mul on väga rõõmus tuju. Ma elan hästi. Kirjuta, Paul. Sander on juba hakanud kahtlema. Kindla peale on tal mingite uute sõpradega nii lõbus lihtsalt. Sellepärast tal polegi aega Sandrile kirjutada. Pauli kutsuvad sõbrad, kuule, kas sa kiikuma ei taha tulla? Proovime, kes julgeb taeva piirini hoogu teha. Aga Sander on järjest kurvem ja kurvem. Aga sügaval hinge põhjas teab väike Sander, et ükskord sõber kindlasti kirjutab. Sõbral tuli lihtsalt midagi tähtsat vahele. Ega ta sellepärast siis Sandrit ära ei ole unustanud. Ja Sander ootab. Ja siin kõige viimasel lehel on näha, et tõesti on siin postituvi varvaste vahel üks ümbrikukene, mille peale on kirjutatud Sander. Ta ikkagi saab oma kirja, kui ta lihtsalt jaksab ära oodata. Sõber on ikkagi sõber. Võt niisugune lugu kahest sõbrast, Paulist ja Sandrist, kes elavad teineteisest kaugel ja ootavad teineteiselt kirja. Natuke nii nagu ütleb Eesti vanasõna, et oota ja aeg on pikk. Kui mina ootan, siis on mul tunne, et aeg läheb väga aeglaselt. Aga kui minult midagi oodatakse ja ma seda ise veel ei tea, siis võib tunduda, et aeg läheb nagu lennates. Ja teine raamat, millest ma tahan teile paari sõnaga täna rääkida, on nii uus raamat, et see polegi veel päris valmis. See on üks pildiraamat, mille me oleme teinud koos kunstnik Lucia Mrziljakiga ja selle pealkiri on Palaviku lilled. Raamat on nii värske, et ma sain just täna Lucia käest kätte selle raamatu kaane pildi ja saan teile seda näidata. Selle raamatu peategelane on üks tüdruk, kelle nimi on Alma ja välja näeb ta umbes niisugune.
ja lühidalt öeldes räägib raamat sellest, kuidas Alma ei suuda kiusatusele vastu panna, sest kui on selline ilus kevadine aeg, kui päike juba paistab, aga väljas on ikka veel lund ja jääpurikaid, mis mõnusasti tilguvad ja ahvatlevad ennast limpsima, siis ega tal ikka muud üle ei jää, kui ta natukene maitseb ühte ja natukene nägitseb teist. Ja siis juhtub niisugune lugu, et ta jääb haigeks. Ja me seal raamatus siis üritamegi rääkida sellest, kuidas on haige olla, mis juhtub, kui tuleb palavik ja ka natukene sellest, et kui oled ühe päris korraliku palavikuga sellise iga talvise või iga kevadise haiguse läbi teinud, kas siis äkki võib olla hoopis niimoodi, et elu muutub pärast seda kuidagi värvilisemaks ja võib-olla sa ise oled kuidagi hoopiski kasvanud, sul on energiat juurde tulnud ja äkki kõik võib sellest minna hoopis palju lõbusamaks. Palavikulilled on väga ilusate ja väga peente piltidega raamat ja me tahaksime, et see tuleks välja võimalikult kvaliteetsena. Ja sellepärast me vajaksime natuke teie toetust ka. Me tegime koos Luciaga Hooandjas niisuguse projekti, kus teil on võimalik see raamat juba ette osta. Nii et te annate meile väikese toetuse ja siis teate juba ette, et kui raamat ükskord trükikülast tuleb, siis teie eksemplar ootab teid juba ees. Nii et külastage palun Hooandjat ja leidke sealt see projekt ja kui teil võimalik on, siis toetage meid, me oleme teile väga-väga tänulikud. Ja tänase jutu lõpetuseks tahan teile öelda, et isegi kui sellel kevadel peaks veel natukene lund tulema ja võib-olla kuhugi mõni jääpurikaski tekkima, siis ärge sel aastal neid igaks juhuks limpsige, sest see viirus, mis meid ähvardab, on ikka parasjagu ohtlik. Ootame rahulikult ära, kuni see üle läheb. Katsume sellest kõik ilusasti tervetena ja rõõmsatena läbi tulla ja siis pärast seda ükskord saame kokku. Olge tubli! Mul on teile üks kodune ülesanne ka. See ei ole kõieti ülesanne, vaid see on lihtsalt üks väga tore tegevus. Teil on kindlasti kusagil kaugel või lähemal mõni sõber, sugulane või muidu armas inimene, kellega te praegu olude sunnil kokku ei saa saada. Siis on teil võimalik neile kirjutada. Võtke see aeg, mõelge läbi, mida te tahate neile öelda ja kirjutage. Ja ma võin teile näiteks ette lugeda, minul on üks hästi tore kirjasõber. See on üks väike Linda, kes elab Võrumaal ja kellega ma tõesti iga päev kokku ei saa saada, sest mina olen Tallinnas ja need on teineteisest kaugel. Ta näiteks jõulude aegu kirjutas mulle niimoodi. Indrek, ma sain su kirjad kätte, aga mul ei ole trompetit, aga mul on viiul, aga ma ei oska seda. Mul on väga kõva hääl. Häid jõule soovib Linda. Ja kirjutage teie ka midagi niisugust toredat oma sõbrale.